tubandanye n'umukandida akurikira yitwa Laurent Niyoyitungira. Ndabaramukije mwese. Yewe Burundi, uri igihugu ciza cyane. Nukuri, uri wo kurata. Burundi bwiza amavukiro yanje, nza kuyaga izina ryawe nzoryandika mu ruhanga. Meze ntumire abanyamahanga baze baraba ukuntu usigaye uyagayaga. Tujana kuri Pierre Livingstone, tuje Ngozi ku Gasaka ka Inarunyonga, dushike kuri Shitsi hajya mwishanga. Ndabizi ko bazoshira amakenga, tujana no ku kiyaga Tanganyika, maze bahibonera ukuntu hakaka. Duheze tubandanye tuzunguruka, maze bibonere neza ku Burundi ari umutima wa Afrika. Zobajana n'ahari ibikoko biteye igomwe, naho zahandi ni mu bigo vy'iratiro, kuri parike ya Ruvubu n'iya Rusizi, bashikane n'Igitega ku Kigabiro, tugarukire ku Gasumo ka Mwaro. Yewe Burundi bwa Nyaburunga, sinzogusiga hango nje mu mahanga, n'abandi bo gusiga nzusanga. Ndagutambire ririnde rirenga, nihagira ushaka kuguta mu manga, sinzokureka n'ukuri nzitanga, kuko ni wowe wankuye kwihanga, nyiri kimoko c'abakava amahanga. Burundi bwiza udateye amazi, Burundi bwiza witatse ikirezi, Burundi bwiza utagira agahonzi, jewe nzovyuka umutwenzi nivuga amazina y'ubuhizi, muyaga mu batakuzi, kuko iwanje umutima ukukwanka uri kure nk'ukwezi. Ziboneka n'inzuzi zitemba umusarara w'amazi, kandi zibereye ijisho nka Ruvubu na Rusizi, ruvyironza amaragarazi, ntibagiye na Mubarazi. Zoberekana ya misozi myiza, heko inyoni benateza, nibagiye umusozi Songa, Songa sange nirabawusanga. Yewe Burundi bwa Nyaburunga, sinzogusiga muje mu mahanga, n'abandi bo gusiga nzusanga. Ndagutambire ririnde rirenga, nihagira ushaka kuguta mu manga, sinzokureka n'ukuri nzitanga, kuko ni wowe wankuye kwihanga, nyiri kimoko c'abakava amahanga. Burundi bwiza amavukiro yanje kuyaga. Yewe Burundi igihugu ciza cane, reka nguhayagize wowe wamutembamwo amata n'ubuki, kandi ukarangwamwo amahoro n'amahonda, maze uganda baja guhenda ngo baragukunda, ngo mbashaka kukuguna ngo bagute mu kaga bagushiye no mu kandamona. Iteka itogwa nitora ngo watatsu na rugira sinobidea nka ko wamyorogorwa n'indongozi zibikwiye kandi zikakwiririkanya. Ndavuga abami nka Mwezi Gisabo, Mwambutsa, Ntare Rushatsi, Ntare Rugamba, Charles Ndize, kumwe n'intwari nk'umugano utaramuganira Rudoviko Rwagasore na Nyakwigendera Melchior Ndadaye. Yeka sinokwibagira abagabo bijunja n'ijambo nka Nyakubahwa umukuru w'igihugu cacu, kumwe n'izindi ndongozi bafatikanije mu kutuyobora, mbere n'ubaka haki tuvyagiyemo gushika n'uyu munsi. Yewe Burundi buhire, kubwizo ndanga nyene naragiye Makamba, ntambigwa Gasimbo mu Ruyigi, banyeze igihambwe n'umutsibo, ngo ngere Igitega bantegeza umwishongoma mu Kirundo handangira intore, maze ngo shika Ingozi bangoroza ugwedengwe. Eka intambo zo zikutase sinozibana ngo nzimare, kuko aho ntavuze umuyebo Muhanga, Mayaka, Nyarusizi n'izindi kuntu wohorora la. Yewe Burundi bwacu y'amavukiro yanje, ha kila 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 kila
ikimoko cy'abaka mu mahanga yewe sinzogusiga hamwe mu mahanga n'abandi bo gusiga usanga ndagutambire irinde rirenga nihagira ushaka kugutamo sinzokureka n'ukuri nzitanga kuko ni wowe wankuye kwihanga kiri ikimoko cy'abaka mu mahanga. Guys, are you there? Kelele basi, kelele. Yeah. My judges, tunaanza na Ellis Boy. Bite. Sawa. Mnakomee. Yego. Mimi nimependa mavazi. Ndio kitu cha kwanza naweza nikasema, si ndio? Kwa sababu naimba nyimbo za asili na nyimbo za asili lazima pia ufuate protocol za nyimbo za asili, si ndio? Mengine nadhani ni madogo tu ya kujirekebisha kwa sababu unatakiwa ufanye tizi sana, kimbia sana, pumzi ni ndogo. Sisemi kwa ubaya. Nakutakia mazuri, si ndio? Murakoze cyane gose. Okay, murakoze cyane. Yes. Estanisha. Nimba ngenda bisubiramo mu Kirundi kugira bitahure. Nanje nakunze style kuko twame twibuka gushira karanga imbere kacu ki Burundi. Hama nyuma y'ivyo indirimbo yanditse neza, ifise amajambo akosoye no kwivuga amazina bimeze neza. Nyine nko Ellis Boy yabivuze abuze gusa gukora cyane, donc imwe mu munda nk'umu artiste tuvyumva twese yabisigaye. Bonne chance kandi courage cyane. Murakoze cyane. Laurent, Oui. simfise byinshi novuga numva bose babivuze, cyo no kubwira gusa bonne chance. Murakoze cyane. Yego. Laurent. Umeze neza? Meze neza. Icyo je novuga ni kubyerekeye kuri couple ya kabiri. Ego avuye muri note, sinzi ko ariko urakurikira music. Ego ni wari muri ki neza cyane. Ibindi mbona ari bon. Murakoze cyane. Ego courage. Murakoze cyane. Merci les membres du jury. Ntaribagira kubera ko dufite impano nyinshi cyane ngaha mu Burundi. Ubusi zikeneye gutera imbere, turakeneye vos efforts aussi. Hariho ibiseke biko biratembera mu ma place. Uwo yifuza kugira icyo aterereye mu guteza imbere izi mpano muri ko mubabona ngaha. On vous prie kugira icyo mufashije izi mpano z'u Burundi. Merci beaucoup.